Айсен Николаев Таатта улууһугар үлэлээтэ. Ил Дархан рабочай сырыытын туһунан Жанна Бурмистрова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөҕүҥ. Байым тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кээпэрэтиибэ сири оҥорууга бигэтик ылсан, быраҕыллыбыт бааһына сирдэри чөлүгэр түһэриигэ үлэлиир. Үлэ көдьүүһүн өссө күүһүрдэр туһуттан улуус көмөтүнэн лизинг нөҥүө 15 мөлүйүөннээх бу модьу техникэни ылан, уруккута быйаҥнаах билигин талаҕынан үүнэн хаалбыт сирдэри оҥорууга хоннохтоохтук ылсаллар. Сүүстэн тахха гааны ыһан ытырабыт. Бу күһүн былаана онно карманан, сенаһынан ылыахтаахпыт. Үүнэ турар. Онно күрү, күрү оҥордохпут диэбиитин онно 305 гааны күрүлээппит. Бу билигин бу оҥоро сылдьар сирбит плана кэлэр 230 сыллаахха дылы оҥоһуллуохтаах эргэ сылдьабыт. Манна улаана эмиэ 305 тахха гааны оҥорон киллэриэхтээхпит. Тэрилтэ күһүҥҥү быйаҥа үүнүүтүн түмүгэ халлаантан олус тутулуктаах буолан, үлэһиттэр сирин үөлсүтүүгэ бырайыак толкуйдаан олоххо киллэрээри хамсаналлар. Турба оннугар биһи мелиоративная канава канал оҥоробут. Онно ол онон хайаммыт дождевальная установканан манна 305 гаалаах эри нүөлсүтүөхтээхпит. Онно хаччы туруорсаҕын? Онтон 12 мөлүйүөннээх проектаахпыт. Ил Дархан Айсен Сергеевич Тааттаҕа үлэтин байым бааһыналарыттан саҕалаата. Улуус салалтата, тэрилтэ тутаах үлэһиттэрэ Ил Дархаҥҥа 375 ат күүстээх, хойуутук үүммүт талахтары биир барыыга быһар-отор сири кытта дэхсилиир кыахтаах модьу тыраахтар хайдах үлэлиирин көрдөрдүлэр. Сири нүөлсүтүүгэ туһуламмыт бырайыактарын сырдаттылар. Бу хаҥа ньымалары киллэрэннэр хаһаайыстыба хайдарын туһунан хаама өһүптөөх токкуйдаах дьаллар эбит. Хэбиэскэ кэмтэн буоллаҕа дии. Быраҕыллан, отуттан тахха быраҕыллан турбут бааһыналары хөргүтүүгэ улахан үлэни ыыта сылдьаллар. Быйылгы былааннара 200-тэн тахса гектар оҥорооһун, уопсайа тиһэргэ миэхэ эппиттэринэн тыһыынчаттан тахса гектар сир баар. Билигин уонар сыл үүммүт талаҕа барытын хуохханан хаҥа күүстээх техника российскай техника үлэлии сылдьар. Онон бу ону таһынан мелиорация программатыгар эмиэ киирэннэр мелиорацияны күүскэ хайыннаран ити сиргэ уопсайынан бу элбэх эбии аһылыгы оҥорорго кормопроизводственнай күүскэ хайыннарга былааннаахтар. Ити хаамай сөптөөх хайысха. Салгыы Айсен Сергеевич Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак чэрчитинэн 2023 сыллаахха үлэҕэ киирбит улуустааҕы киин балыыһа поликлиникатыгар сырытта. Манна үөрүүлээх түгэҥҥэ видео-сибээс нөҥүө быһа холбонон Баайаҕатааҕы амбулатория саҥа дьиэтин арыйдылар. Баайаҕа дьонун-сэргэтин уонунан сылларга барҕа баҕата туолан, быйыл саас саҕаламмыт тутуу кэмигэр түмүктэнэн, 220 квадратнай метрэ иэннээх саҥа дьиэ үлэҕэ киирдэ. Тааттаҕа сырыыны түмүктээн бөлөх быйыл аһыллыахтаах элбэх өҥөнү оҥорор муниципальнай кииҥҥэ сырытта. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.